Imparâ gnovis lenghis. Tra di nô o fevelìn furlan, ma ancje jo o volarès imparâ lis vuestris lenghis. A son pardabon tantis. Ma jo o soi zovine e cun tante voie di imparâ. Po ben, alore, par dî di sì, tra i riçs tu âs di niçulâ i aseis. Al è plui dificil di ce che o pensavi. Ce bogns i dolçs! I dolçs arabs a son plens di mîl. Joi, ce maravee! Ma no 'nd ai fat nancje un. Parvie? Parcè che un mangjon al à di vê finide dute la mîl dal bosc. Scuse, o scuenglâ vie, Ghiti mi clame.